Bonjour les petits loulous, je suis Luna la fée. Suivez-moi et laissez-moi vous conter une merveilleuse histoire. Sous le doux crissement des palmiers bercés par le vent tropical, le village était en effervescence. L'esprit aventureux de Koa ne cessait de grandir chaque jour, inspiré par sa sœur Moana, qui l'avait initié au mystère de l'océan. Lassé d'être toujours dans l'ombre de Moana, Koa, avec son short simple et sa peau dorée tachetée de rousseur, annonça sa décision avec des yeux pétillants d'énergie. « Je vais explorer les îles sans toi, Moana », dit-il avec un sourire espiègle. Moana, en entendant ces mots, ressentit une fierté matinée de soucis. Elle savait pertinemment que ce voyage était important pour Koa. « Prends cette amulette, petit frère. Elle te protégera, » répondit-elle en déposant un collier de coquillages autour de son cou, symbole de protection et de connexion. Le jour du départ, le ciel brillait d'une teinte rosée, et les vagues ondulaient doucement, comme si elles saluaient le courageux jeune garçon. Koa sauta dans sa pirogue, les cheveux ondulant au vent, sa détermination visible dans ses yeux marrons malicieux. « Ne t'inquiète pas, Moana, j'y arriverai !» cria-t-il, alors qu'il s'élançait, laissant derrière lui des rires résonner comme un écho au crépuscule. La pirogue glissa gracieusement sur l'eau scintillante, tandis que Koa s'éloignait, guidé par l'étoile brillante dans le ciel nocturne. Koa voguait depuis des heures, le reflet des étoiles dansant sur les vagues. Le parfum salin de l'océan emplissait ses narines et alimentait son excitation. Quand soudain, à l'horizon, une île se dessina mystérieuse et enveloppée de brume. Ses yeux pleins d'anticipation s'illuminèrent. « C'est là, » murmura-t-il, reconnaissant l'étrange atmosphère de l'île, où l'esprit jaloux Kaou résidait. En débarquant, Koa sentit un frémissement dans l'air. Les arbres semblaient murmurer des secrets anciens, et des lianes pendent comme les cheveux sauvages du dieu mystérieux. Mais l'île était calme, trop calme, comme une retenue avant une tempête. Koa avança prudemment, chaque pas résonnant d'échos sur le sable doux. Subitement, des nuées de brume apparurent, enveloppant Koa comme un manteau. « Que fais-tu ici, petit aventurier ?» résonna une voix grave, captivée derrière le rideau de brume. Face à lui, Kaou se révéla, son manteau étoilé scintillant faiblement dans l'ombre. Pris au piège dans cette cage de brume, Koa ne se laissa pas intimider. Il savait qu'il devait agir avec intelligence et ruse. Alors, courageux comme toujours, il commença à chanter, faussant chaque note de son mieux, espérant provoquer l'irritation de l'esprit jaloux. « Assez !» tonna Kaou, exaspéré par la dissonance sonore retentissante dans la nuit. Le chant détonné de Koa résonnait sur toute l'île, éveillant à la fois les esprits et la colère de Kaou. « Ah, tais-toi donc !» s'emporta Kaou, les lianes de brume s'enroulant autour de son poignet comme des serpents irrités. Koa, observant la frustration de l'esprit, commença une mélodie encore plus chaotique, basculant entre chaque note désaccordée. Exaspéré, Kaou agita la main, libérant Koa dans un éclat de fumée désabusé. « Pars d'ici, et emmène ton horrible voix avec toi !» siffla-t-il, espérant ainsi retrouver le calme de sa solitude brumeuse. Koa, un sourire triomphant aux lèvres, s'échappa des pièges nébuleux, de l'esprit jaloux, son esprit malin, illuminant son visage. Lorsqu'il retourna à la plage, Koa trébucha légèrement sur un coquillage acéré. Au moment où il regagnait sa pirogue, Moana apparut, dansant à travers le brouillard comme un rêve. « Je savais que ta chanson le ferait fuir !» plaisanta-t-elle taquine. Riant ensemble, ils se serrèrent dans une étreinte aimante. « J'ai senti que tu avais besoin de moi », confessa Moana ajoutant. « Et si nous le confrontions ensemble maintenant ?» Réunis, ils firent face aux nuées résiduelles de Kaou, prêts à surmonter ensemble les difficultés. Moana tenait l'amulette à bout de bras, son éclat diffus boostant leur courage. Ensemble, ils se préparèrent à affronter un Kaou plus furieux que jamais. Tandis que le brouillard épais grondait autour d'eux, Koa et Moana se tenaient fermement, leurs silhouettes se dessinant instamment entre les dernières volutes de brouillard. Mais bientôt le vent commença à s'agiter, et un doux chant d'oiseaux emplit l'air. Des ombres colorées frôlèrent les cimes des arbres. Il s'agissait de Tané, le majestueux dieu des forêts. Ses bras semblables à des branches s'étendaient, guidant une troupe d'oiseaux aux plumes colorées, qui dispersaient la brume de leurs mouvements gracieux. « La nature t'accompagne, chère Moana », chuchota Tané, ses yeux perçants transmettant une sagesse réconfortante. La brume se dissipa lentement, révélant le sol vibrant, et l'atmosphère réchauffée par les chants des oiseaux. Le visage adouci de Moana tourna vers Koa, dont les yeux brillaient de gratitude. « Merci Tané », dirent-ils en chœur, leurs voix unies en une même mélodie. Kaou, surpris et empli de rage, vit sa brume vaciller.
mais avec elle s'évanouissait également le chaos qu'elle apportait. Vous pensez peut-être avoir gagné, vociféra-t-il, son voix se dissipant parmi les oiseaux joyeux de Tan. Moana et Koa, main dans la main, partagèrent un sourire victorieux, bien décidés à voir leur aventure se terminer dans l'harmonie retrouvée. Avec le voile de brume dissipé, Koa et Moana récupérèrent leur pirogue, prêts à retourner au village, le cœur battant d'excitation après leur aventure. Les étoiles s'illuminèrent progressivement, escortées par une douce mélodie. Ina, la déesse de la lune, répandit sa lumière argentée sur les voyageurs intrépides. Ses cheveux flottants, berçant la nuit, guidaient leur pirogue à travers la mer calme. S'assurant de la direction, Ina projeta des faisceaux de lumière céleste sur leur chemin, une sorte de carte stellaire improvisée. « Je suis contente que vous soyez en sécurité », murmurait Ina, sa voix apaisante se mêlant au murmure des vagues. Koa, regardant les étoiles familières au-dessus de sa tête, se souvenait de chaque moment partagé avec Moana. « Je suis désolé de t'avoir inquiété, chère sœur », avoua-t-il, ressentant un amour renouvelé envers sa famille. Moana, écoutant ces mots sincères, répliqua doucement. « Je savais que tu t'en sortirais, petit aventurier. » Le doux mouvement des vagues berçait leur retour, entouré de la bénédiction d'Ina, avec chaque étoile assidue servant de guide fidèle à travers la nuit constellée. Lorsqu'ils atteignirent la Riviera familière, une nouvelle étoile naquit dans le ciel, symbolisant leur détermination et leur unité retrouvée. Enfin de retour au village, le soleil levant peignait le ciel de nuances dorées, et la mer reflétait cette lumière matinale divine. À leur arrivée, les villageois accueillirent Koa et Moana avec enthousiasme, une foule joyeuse s'assemblant pour célébrer leur retour triomphal. Tane et Hina, bien que invisiblement présents, bénissaient discrètement ces retrouvailles, unissant cette communauté déjà si étroitement liée. Avec un sourire radieux, Koa fut conduit au centre du cercle, là où les rires fusaient encore plus éclatants que les rayons du soleil levant. « Koa, le héros !» s'exclamèrent les villageois en un concert d'encouragement heureux. Moana, taquine, lui chuchota à l'oreille. « On se rappellera aussi de ton chant légendaire, Koa !» Tous deux riant de bon cœur. Lors de cette célébration, alors que les danses s'enchaînaient au rythme puissant des tambours traditionnels, Koa comprit la profondeur du soutien et de l'unité du village. « Merci à vous tous, murmura-t-il, ému par l'amour communautaire qui ne cessait d'attiser la chaleur dans son cœur. Alors que le jour s'étendait sur cette terre nourricière, une question flottante émergea dans l'esprit de chaque enfant. Quel défi aventureux Moana et Koa relèveraient-ils ensemble ensuite? Leur curiosité était éveillée, prête à imaginer de nouvelles explorations au-delà de l'horizon.